Buenos días, hoy quiero hablarles sobre la auscultación, una herramienta clínica esencial en fisioterapia cardiorrespiratoria. No se trata solo de escuchar sonidos, sino de interpretar lo que está sucediendo en los pulmones y tomar decisiones terapéuticas informadas. La auscultación es una técnica de exploración física que utilizamos con un estetoscopio para escuchar los sonidos internos del cuerpo. En fisioterapia nos centramos principalmente en los sonidos pulmonares o que también podemos evaluar los sonidos cardíacos. Importancia de esto en fisioterapia. Para un fisioterapeuta la auscultación es fundamental porque nos permite realizar una valoración inicial, monitorear la evolución del paciente y detectar complicaciones como la acumulación de secreciones y dificultades respiratorias. Bueno, hablemos un poco de los fundamentos fisiológicos. Los sonidos respiratorios se generan cuando el aire pasa a través de las vías respiratorias, cuando el flujo de aire es normal. Produce sonidos suaves, sin embargo, si hay secreciones e inflamación o obstrucciones, el sonido cambia. Por eso escuchar nos proporciona información valiosa sobre la mecánica pulmonar. Hablemos un poco de la anatomía pulmonar. Aquí tenemos los pulmones. El pulmón derecho tiene 3 lóbulos y el izquierdo tiene 2, debido al espacio que ocupa nuestro corazón. Conocer esta anatomía es crucial porque la auscultación se realiza en áreas específicas. ¿Cuál es el objetivo de la auscultación? Evaluar la ventilación, detectar secreciones, identificar dificultades respiratorias y monitorear la salud pulmonar de todos nuestros pacientes. Ahora hablemos de los sonidos normales. El principal es el murmullo vesicular, que indica ventilación normal. También existe el broncovesicular y el bronquial, que es normal solo en la tráquea. Hablemos de los sonidos anormales continuos. La sibilancia indica broncoespasmo, comunes en asma. Los roncos indican secreciones dispersas y el estrictor es grave y sugiere obstrucción en las vías aéreas superiores. Sonidos discontinuos. Los estertores finos se asocian a fibrosis o edemas. Los gruesos a secreciones. Son muy importantes para decidir técnicas de higiene bronquial. Hablemos de las zonas que se deben auscultar. Siempre se comparan ambos pulmones en zonas anteriores, laterales y posteriores, escuchando así inspiraciones y expiraciones. Está bien, ¿cómo hacemos esto? Se debe hacer en un ambiente silencioso. El paciente sentado, usamos el diafragma del estetoscopio y pedimos respiraciones profundas. Entonces, ¿qué podemos encontrar en la auscultación?